Setiap setelah hujan, ada saja hewan yang mampir ke rumah. Hewan kali ini adalah tarantula. Tarantula adalah jenis laba-laba besar dan berbulu yang termasuk dalam famili Theraphosidae dengan setidaknya 800 spesies yang telah diidentifikasi. Meskipun penampilannya mengintimidasi, bisa dari kebanyakan tarantula tidak dianggap berbahaya bagi manusia dan biasanya menyebabkan gejala ringan seperti nyeri dan bengkak lokal. Mereka adalah karnivora dan makanan utamanya terdiri dari serangga. Meskipun spesies yang lebih besar juga dapat memangsa vertebrata kecil seperti katak. Dan bulu-bulu lebat di sekujur tubuh tarantula berfungsi sebagai mekanisme pertahanan.